Алтындай йөрәк янна ялкындай ул яңгыды йокламай төндәр буе кине уйлай ул ярата шул өян тиеп көн һайын әйтә шул сәскәләр һала ул юлдарыңа тик был кызыкай әйләнеп тә карамай ул ярата шул өян тиеп көн һайын әйтә шул сәскәләр һала ул юлдарыңа тик был кызыкай әйләнеп тә карамай Ул укымай хаттарды туктап булмай яратырга хис карамай хистерде тапап үтә сәскәләрде ул ярата шул өян тиеп көн һайын әйтә шул сәскәләр һала ул юлдарыңа тик был кызыкай әйләнеп тә карамай ул ярата шул өян тиеп көн һайын